sest pass oli valesti märgitud. Mm. Sain teada, et eelmine arst oli shitakutt. Mm. Ja nüüd me oleme uues kliinikus ja me hakkame seal käima. Mm-hmm. Saime ussi rohtu, boom. Nüüd kassil lõpis päevak ära, et ussi ei ole enam märg, super. Ja nüüd me saame minna selle kuivatussuga kassiga lõikusele. Mm-hmm. Tal võetakse, noh. Aa, tehakse... Võtame ühe käpa maha. Aa, teete talle seda kastratsiooni. Me teeme ümber lõikamist. Ta on emane, me võtsime nüüd isaseks. Aa. Soovahetust. Jaa, vaata sellepärast, noh, vaata osad, vaata me oleme nagu woke as fuck, on ju, osad vaata sunnivad oma lemmikloomadele seda veganlus peale, on ju. Mm-hmm. Aga meil on nagu see, et joo, sa oled, noh, me lõikame su ümber. Mm-hmm. Meile meeldis, et sa tüdruk, me tahame, et sa oled poiss. Ja noh, aga me hangime talle normaalse riista ikka, noh. Mm. Noh, ta on ise, nagu vaata, ta on praegu 2,8 või nüüd võtsi juurde on 3,1. Noh, me teeme nii, noh, riist tuleb siuke, et noh, ta on 5 kilone, noh. Ta ikka peab seda järel tassima. Ja sealt ta hakkab kaalust allaga võtma. Ta peab seda suurt riista tassima. Ja saad aru. Ja mõtle, kui ta selle suure riista, noh. Noh, ta, noh, saad aru, ta ei karda enam väiksed lapsiga. Väike, noh. Kahe kuune tita tuleb kõm, ta lükkab selle suure riista talle suhu, ole vaid, ära nuta. Mamba mentaliti. Baba! Ja siis ta hakkab ainult reget kuulema ja istub niimoodi. Ja siis ootab seda, kui keegi ütleb, let's roll another one. Ma tiivani peal, miks ma kõn jälle? Ma kõn jälle ma? See, me saame uued kardinad ka. Saame uued kardinad. Ja tiivani katted saame teised. Aga selleks tuleb, siis me peame, see ei ole nüüd kuulajatele. Aga me peame... Külapood ja päiksejänkud saavad uued kardinaid ja tiivani katted. Ja. Kus peal on päikesejänkud. Me peame kindlalt paneme logo peale, siis keegi teine ei kasutanud. Või noh, meie logo on nüüd kahel pool käsil. siis... ei, tegelikult... Studios Baby Lost. Ja Peeter Oja. Peeter Oja! Teeme üli halba impressionit. See, kes on üldse Peeter. Peeter Oja! Mine olen Baby Lost. Mine olen Baby Lost. Tere! Mina on Jan Uuspõld. Hendrik Norman. See episood, kes me ei tea, kuidas keegi üldse kõlab. Ja mina olen president Kersti Kaljulaid. Mida? See oli siin impression. Ei, see on komendi, vaata selles mõttes, et mida te teete? Me teeme impressioneid. Me teeme täna, ütle mulle üks tegelikult, ma teen ta impressioni. Donald Trump läheb. Selles mõttes ma teen siin Donald Trumpi impressioneid. Estonia pardal ei olnud ühtegi uuti. Jah, aga nüüd sa teed nagu päriselt vaata. Okei, ma tegin päriselt. Thanks, Roger. Nüüd tuli välja. Nüüd tuli see fucking välja. Hilja on. Igasest me peame see nädal peame kokku saama ka disaineriga siia kutsuma, sest ta saab võtta mõõdud. Meil tuleb disainer. Disainer! Ja ta disainib meie asju. No kuidu, et inimesed tahavad isegi meiega koostööd teha, no. Mitte nagu see fucking firma. Komedi Estonia või? Jaa, see, et kus kuredi meil pole fucking kaamera hoidjat ja me improviseerime. Meil pole kaamera hoidjat. Meil pole mälukaarti siin unustati maha. No okei, okay, selle unustasin mälukaardi maha. Aga kui jää, et kui mingi vilt on viltune, mida ma juba vaatan, et suht semi on, vaata, mingi veits, mingi nurga all, siis see on sellepärast, et meil ei ole kaamera hoidjat. Ja me improviseerisime. Me oleme endast parimad. Asjad lagunevad, aga tead, mis me paeme kuradi maalri teipi peal. No? Ja see on põhiasi, mida artist saab teha, vabandada. See on ainult show paremaks, kui artist ütleb, mul kurk valutab. Antke andeks, kui ma ei saa nii hästi esineda, kui te ootasite. Või läheb ikka võid fit või? Urrrr! Muidugi. Ma olen pohvi. Ei, siis on kuule, see maata, see on väike maasikas kaela peal. Ei ole maasikas. Oi, mis see on väike jõhvikas või? Ei, see ei ole väike jõhvikas ega maasikas. Tea, mis see on või? No. See on üks kuredi mingi kuiv spot. Aha. Ja see nussis terve mu nädala vahetus ära. Ah, okei.
Sest ma läksin, mul on siin, ma kaamerist ei ole näha. Võibolla on. Mm-hmm. Mul on siuke kaelal all siukene väike indu täpp, vaata. Väike snaipri täpp. Jaa, ja see on nagu mingi koht, mis läks kuivaks ja siis ma näppisin seda ja siis see läks täpselt ringi kujuliseks. Mm-hmm. Ja nüüd see tekitab mul hirmu. Sa ka mingi näpid, kui sul tekib käha peale midagi? Ja alati. Ma ei saa nagu... Ma pään küüne taha ja tõmban. Oh, see on lemmik asja, mida teha. See on kõige mõnusem asi. Või kui mul on mingi väike kriimustus või haav, ta paraneb 2 aastat. Sest et ma lihtsalt ei saa. Ma pean, ja ta paraneb armiks, alati. Ma olen selle haavaga nagu mingisugune tüütu väike vend. Ma lihtsalt torgin, vaata. Jaa. Ma tahan nagu, ma ei tea miks, aga... Tule see on kotikarvat ka selle mikrofoni peal. Mida vittu? See kui seda stuudiot kasutavad nagu teised degeneraadid ja siis ja. On kotikarvat mikrofoni peal. Jaa, tule küll nagu... Mis haugu kaudu varju? Pool tühjad monsteripurgid, kuradi... mingi veepuhasti on siin. On veepuhasti? Ja on küll mingisugune... Midagi, mida võib sinu majast ilmselt leida, vaata mingisugune, et me jume kaseeritud kraani vett. Jaa. Bluetooth kõlaritega vee puhasti. Ja ta vibreerib vee läbi. Aga igal asjad su kodus on nagu Bluetooth. Jaa, aga nüüd sa räägi minu kodust, vaid sa räägid vanemate kodust. Okei, ma räägin su vanemate kodust. Minu kodus. Minu kodus ma ka värvisin seina, lagi sai värviga kokku. Asjad lagunevad, Kui spot, stuudio laguneb, pole lagunevad. Kui spot, jah, ei, see sa tule häiris, siis ma pain triiksärgi. Mm-hmm. Ma käisin ühe sünnipäeval reedel, pain triiksärgi. Ja siis, tead küll, sest hashtag uus laine on ju. Käime võimalikult palju sisemaja pidudel, see on kõige parem. Ja siis... Ainsad kohad, kus korona levib. Yeah. For some reason, nagu ainsad kohad. Jah, sellest, The best, see on see, kuhu me oleme sunnitud liikuma. See nii lõbus on. Jah, ma arvan ka nagu reaalselt hakkavadki toimuma mingisugused süksed majapeod, kus nagu DJ-d mängivad. DJ-d tahavad ka mingi hetk kuskil mängida, vaata. Fuck it, vähed mängid majapeol. Parum pum pum. Palisin helikopta. Palisin helikopta. Searching reality. Reality. DJ-d saad romiki. Jah, sa butcherdasid ära. Meelega. Meelega. Jaa, ei lihtsalt nagu, mul on isegi push. Song timing, kõik, rütm, muutus. Brum, pum, pum, searching for Kalevi. Tum, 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 olete valmis showt kuulema. Ei. DJ Shrrrr. DJ Shrrrr. Balisin helikata. Searching for Alibi. Need olid kõige naljakavad Sandri laivid, kus... Oh, I love it. Alguses. Shroomik mängib seda... Padum. Publik on nagu... Aga enamik meist ju ei tee savu. Ja pluss siis kutab see ülikõvasti see... A friend with weed is a friend indeed. Ja siis sa oled mingi... Pum. Gang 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 pop marli pop smoka da ganjali. Mulle meeldib, kuidas Shroomik oli mingi hetk nagu, et Sander küsis nagu, et kas saaks spotlighti näidata nagu talle näkku. Jah, ei soovi. See on nagu, sa saad ikkagi Sandri laval, et see feature teatrilaval. Inimesed tahavad näha, kes musti mängib. Inimesed näevad su brändi. Inimesed näevad su nime, inimesed näevad su nägu, näita endale valgust näku ja siis... Bra! Home studio! Shroomik on nagu, ma ei taha, et mul valgus näos oleks. Jah. Ei, tegelikult, mis oli nagu, see oli naljakas, pluss oli nagu... Ei, see oli nagu selles mõttes, see sobis ka, et ma sain aru ka, et tegelikult tal vist mingi peegeldab nuppude pealt tagasi, vaata. Ta ei näe nagu, mis toimub, kui ere valgus. Aga ei, see on see tuur, no wild. Ei hakka nimesid nimetama. Silmad on kinni. Mulle meeldis, Päkis oli see üks vend. Saad aru, üks... Rumpumpum. Pararumtum. Kõige paremini selle. Padampampam. Vaibi võttis kokku, vaata see, et üks tüüp, kes oli meil ükskord Päkis. No idea, kes see vend oli alguses. Läheme back roomi.
ja siis seal on lihtsalt mingisugune goblin, nagu goblin, kes istub nagu laua taga ja siis laua peal on toit ja kõik asjad. Paneme ta nimeks, ta oli Stig. Ta on nagu räästa. Stig, just. Ja siis noh, see vend, ta istub seal ja mul algus, nagu ma mõtlesin, et noh, tüüp magab püsti, vaata. Jah. Ta olid silma kinni ja siis ma mõtlesin, et ta magab ja me räägime juttu ja vend lihtsalt vahepeal tegi see. Jah. Ta oli nagu tead, kui toakass nagu magab, aga ei maga ka. Ja siis ta on silmad. Mediteerib. Ja ta on silmad vahepeal nagu praokil. Ja siis jälle kinni. Ja pluss see vahepeal see. Ja siis noh. Mul lemmik ja. Osa oli siis, kui ma sain teada, et see tüüp on autojuht, on ju. Ja siis noh, ta oli sellega ja siis oli see, et searching for Kali viit. Tuli see, et üks vend lendas sisse, let's roll another one. Another one. Another one. Ja see tüüp noh, ärkas omas kuradi fucking Egipti vaara unest. Niimoodi, et silmad tõid veits lahti. Ta nägi natuke toa valgust ja ütles, davai. Ja ma ei nagu, wow! Ei, ma saatsin Mikkile siis sõnumi. Ma olin nagu päkis koos, vaata, Stig lihtsalt on full Buddha seal tooli peal. Siis ma saatsin Mikkile sõnumi, Stig on kott tool. Ja siis hea naerda. Ei, ma mäleta, see kott tooli riffi tuli mingi kaks nädalat pärast, see oli nii naljakas. See oli nii naljakas, jah. Aga me tegime üldse, too õhtu me tegime päkis nagu hästi palju. See on mingi neljas episood, kus me räägime Sandri tuurist. Aga tead mis, me räägime oma eludest ja Jamaica, man! Viimane kuu aega oli terve meie elu, ainult see tuur. See tuur, Jamaica me nii, crazy! Te peate natuke ootama, kuni me elame nagu veel elu ilma selle tuurita ja siis, siis saame rääkida asju, mis ei ole seotud sellega. Aga me tegime too õhtu päkis üli palju mingid impressionid vaata. Ma tegin Johnny Deppi. Ja ma teen Johnny Deppi impressionit või? Kui sa teed seda nii, nagu sa seal tegid, siis jah. Where's the rum gun? Jah, väga hea. Where's the rum gun? I got a jar of dirt. Okei, ma teen oma Sean Connerit. No? Sometimes you gotta slap a bitch. They get hysterical. And you gotta slap them. Ta päriselt ütles midagi sellist. Ta ma tõen Boris Johnsonit või? Boris Johnson, kes ta on? Hello, mate! See on see Briti Prime Minister. Prime Minister of the Great Britain. Okei. See oli päris hea Boris Johnson. Have you got a penny? See ei suht hea. Oi! See ei suht hea. I'm Boris! Oota, mis ta nimi oli? Boris. Boris. Oi! I'm Boris! Johnson! Nad räägivad alati niimoodi. Oi! Nad räägivad, sa tuleb siuke tunne, et see heli tuleb nagu sellest kuradi fucking Stigi silmadest välja. Nagu see on see, mis hääled on, kui nad räägivad. Äkki Stigi saanki silmi sõbast lahti lasta, et tegelikult oli Cyclops. Ja kui ta silmad lahti teeb, siis ta kõigest läbi lihtsalt. Sa tõeld, et ta oli põletab. Sa tõeld, et ta oli X-Menist. Professor X. Storm. Aga nüüd bring the tempo down, vaata. Okei. Padum. Punch boom. Chopum. Kui publik teeb Professor X. Enne show algust. Publiku uniseks. Ai, see ongi see mood. Ja siis ma lähen cold openima ja see on närvi vapustus. Jaa, see hetkus, noh, sa tegid mõnes kohas nagu seda 5 minuti hoiatust silmad kinni, vaata. Jaa. See, kus sa olid ka lihtsalt. Oi! Plus 5 minuti hoiatus, nagu see on üks naljakas asi, mis ma nagu see tuur, ma mõtlesin, nagu kui me päkis olime ja kuulad. See kõige naljakam oli siis minu arust, kui sina läksid 5 minuti hoiatus tegema. Samal ajal, kui nagu teatritel vaatan ka 5 minuti kõldid. Ja sa lähed peale ja saad mingi daamid ja härrad. Ja siis käib see ja sa lähed mingi see on 5 minuti hoiat. Ja samal ajal käib üleval see ja siis ma mõtlesin, et kas on vaja topet.
No minu jaoks on 5 minuti hoiatus nagu vajalik, sest et ma saan, isegi kui ma olen korraks 10 sekundit laval, ma saan ikkagi mingi nagu tunnetuse kätte, mis vibe toas on. Mm. Ja see aitab mul nagu valmistuda päris nagu seti tegemiseks. Tavidame. Et selles mõttes ta on nagu ikkagi minu jaoks ka. Mõnes kohas nagu ei olnud isegi aru saada, et sa oled viiakad, sellepärast, et samal ajal käis ja... Igal saalil on nii erinevalt, ka vaata osadel oli see mingi mingi kitarri riffid asjad. Full rocki lihtsalt. Ja. Storm. Bravi, Sarix. Gambit. Kiklops. Kikops. Britobal. Meil on nii deliirumis. Praegu on pühapäeva öö. Me oleme late night. Kõik ja, laguneb. Kui kõik küsivad, miks ma õhtud teil lindist ta? Selle pärast. Me oleme... Tegu, ma ei ole enam väsi, ma olen tegin RuneScape'is paar Clue Scrolli. Ma lihtsalt ei jaksa kuulata enam RuneScape'i kohta. see tuur murdis mu selle koha, et ma tõmbasin oma telefonisse ka mingi telefoni mängu. Ja. Ma ei ole peale seda mängu kordagi isegi avand. Aga vaata see tunne, kui sa oled oma sõpradega päkis. Mm-hmm. Ja noh, sa mõtled, et me suhtleme ja hängime. Ja lihtsalt tüübid on lihtsalt telefonis. Ei, me suhtleme kogu aeg. Jaa, aga see... Me sõidame sinna. Tead, see ei tundu sama. Me teeme setupi. See ei tundu sama, kui nagu meestel on oma see... Mikki teeb miningut. Oh my god. Jaksav. Ma olen nagu tüübid, kes te orgunnite RuneScape ja pange kinni see asja. Bigger than ever. Aga still dying. Nagu see on suremas. Sellest, et kõik tüübid, kes mängivad vanad. Kuigi Mikil oli hea point. Nüüd need tüübid jaksavad maksta. Jah, nüüd need tüübid jaksavad maksta. Ehk siis see on RuneScape'i elaborate scheme. Aga räägi Roger, mis sa oled teinud need viimased. No ma olen seda indu märki oma kaela peal üritanud varjata. Ma pain triiks särgi selga, inimesed küsisid mu käest reedal seal peol. Oh, Roger, nii viisakalt. Sul on triiks särgi ja siis nüüd eile laupäeval oli ka pidu. Ja siis seal peol ma olin T-särgiga, sest ma tegin pitsased asju. Ah, okei. Okay. Ja siis ma ei jaksanud nagu igistada triiksärgiga. Ja siis ma olin ahju juures ja siis inimesed tulevad ja mingi, osad olid samal peol reedel ka ja siis mingi, oh, mis huvitav maasikas sul seal kaela peal on. Mm-hmm. Ja siis ma pidin hakkama neile seletama, et sellepärast mul oligi eile triiksärg. Mitte sellepärast, et olla stylish, okay. Vaid sellepärast, et ma lihtsalt, mul on mingi veider fucking kuiv like tekin kaela peale, mis saab mingi kettasse. Mm-hmm. Ma ei saa aru, kuidas. Ja ma ei tea, miks ta on ringi kujulne. Seda on mul sõgu tunne, nagu ma oleksin vaata mingi, noh, see vend, kes räägib niimoodi, et ta peab. Mõtle, kui ma pean kunagi tegema mingi, noh, sõgistuuri viimased show niimoodi. Oh, mul on ühes käes mikrofon ja teises käes. The Republic! Nagu South Parkis see tüüb. The Republic. South Parkis oli see tüüb, kes pani kogu aeg selle. Noh, et sa räägid, yeah. Et ta kuidagi tunnetab, kuidas su nagu... Ta võtab neid... Võnked. Keele palt või nende kuradi kurgu jääle palta neid ja... Hei, ma... Jamaica on crazy. Meil oli nüüd mingi 3 päeva tagasi meie esimene päikese jänkude live. Ja. Mis oli sitaks äge. See on väga fun. See oli tõesti väga äge. Kuigi ühe selle tüübi me fucking bännime üritustest ära. Kelle? Hirmus. Saad aru, hirmus vaadata seda sinu sõpra. See, kellega te sama piffi kepite. Okei, lõpetame selle. Jane, see on liiga kaua kestnud. Kuulujutuba. Ja ma mõtlesin üldse, et sa räägid praegu Johannes Vaherist. Vaata. Ai, ma mõtlesin... See tüüpistus esireas, korgi naernud, lihtsalt jõllitas. Oli kõva kui nagu Mike. Sa tead ta nime. Okei, okay, selles mõttes cool. Ma vaatan varjust mingi tüüpi, kes käis üleni valgelt sinu show ninja maskiga. Valged ketsid, valged sokid, valged teksad, valge see kuradi törtelnek, valge teksa tagi peal, valge suumask. Ja ma mõtlesin ausalt, et see tüüp tuli, noh, ta tuleb nuga anma. Ja see hetk, kui ta, nagu meil oli see publikuga rääkimise koht, segment, ja see tüüp sai mikrofoni ja ta oli mingi... Anja. Ära liiga palju spoili. No, saad aru.
Daniel . Ma olin lihtsalt mingi oh no see tüüt on . Ma sain kohe häälest aru . Saad aru , kui mul oleks relvaluba , see oleks see hetk olnud , kus ma oleks saanud . Lihtsalt seepärast , et ma ei jaksanud , saad aru , esiteks ma vaatasin . oleks full Deliat teinud . ma oleks teinud . ma ei tea , kas Delia lasi kedagi relvaga või ? ei . tegi . ta on ka nagu animeeritud . aga no igatahes . ma oleks nagu reaalselt , ma oleks võtnud relva välja ja pabahhin teda siis ma teen , okei okay, , ma teen tuimamalt . ma oleks võtnud relva välja ja ma oleks tal teinud pabahau . ei , aga ta ilmus küll ei kusagilt , sest ta on nagu . ta jõllitas mind terve esimene pool ja ma mõtlesin alguses , et see on üks mu , minu no, üks . Nad kõik jõllitasid , me olime laval , nad olid publikus . see oli hirmus . see oli , nad kõik jõllitasid . ei , siis vaata teiste nägusid ma nägin , aga ta istus veits kaugemal okay. ja ta oli niimoodi varju ninja  ja tal ei olnud seekord valget kostüümi , ta oli seekord üleni mustas all black . ta oli blacked . okei , see on nasty nüüd me teame , mida sa vaatad , sulle meeldivad need young girls getting blacked . ma ei tea , millest sa räägid . Black on black blissness , blissness . Roger , sul on väga veider meel olnud . ja ma olen täiega , ma olen üle väsinud ja Jamaica me crazy , kui ma olen üle väsinud . ei , aga sitaks äge oli , aitäh kõigile , kes tulid laivile . lõpuks meil oli nagu vahepeal mure , et nagu pilet ei liikunud . aga pärast nagu tuli noh , täitsa nagu täis see ala , mis me tahtsime nagu täita ja . pärand oli täis . jah , ja tulevikus teeme veel , aga noh , mitte lähitulevikus . ja nagu tõestuseks , et see on päriselt nagu äge . Ma vaatasin juba neid kaameraängleid on ju , ülisitt . ülisitt jah . see küljeängel , nagu ma oleks pidanud panema DJ puldi juurde . Nagu telefoni ängel . ja ei nagu main kaader väga hea  see , mis Lewis tegi , super , ülihästi üles võetud meiega , seal ei ole publikut näha . ma tahtsin teha second angle'it publikust ja mis juhtus , oli see , et ma tahtsin alguses panna DJ puldi kõrvale , aga siis meie DJ ütles . DJ ütles meile , et see jääb talle ette veits ja siis ma panin teise kohta lauanurka ja reaalselt sa näed sealt mingi tüübi suurt selga lihtsalt . ehk siis nagu üks suur mees oli publikus . See sihuke ängel on meil ka , kui me tahame seda kasutada . aga igatahes , mis point on see , et me saime nagu head footage'id ka . et see live episood läheb millalgi ka ülesse Youtube'i ja Podbean'i . see on lihtsalt 300 terabaiti . Lihtsalt näidata , kui lit on live podcast'id , kus me Rogeriga lihtsalt riffime . aga samal ajal , see on nagu selline tunne ka , et ta ei olnud nagu lihtsalt see , et me räägime üksteisega  ja on mingi neljas sein ja publik lihtsalt vaatab peal . aga see oli konkreetselt tunne nagu teeks nagu stand-up'i ka mingis mõttes . no veits . no et sa vaatad ikkagi kõiki inimesi , kes on publikus , üritad neid hoida nagu engaged . ja ainuke veider osa oli see , et sa oled teise tüübiga koos laval , vaata . et see oli nagu naljakas . või nagu minu jaoks . meeldis , see oligi nagu selline long form nagu impro  et me jess andisime me üks räägib lugu . ei , ma ei öelnudki nagu naljakas nagu veider , vaid see oli minu jaoks oli täiega huvitav nagu just see ka , et kuigi ma olen kunagi teinud vaata mingi 15 minti mingi punch imist asju ja kui me teeme vaata neid , kui ma teen neid röste , siis me oleme ka mitmekesi laval . aga see on nii teine tunne kui olla üksinda , sest see on nagu , see on vahva selles mõttes , et sa saad , sul on alati see , et fuck it , me oleme kahekesi vaata . et nagu saab üksteist aidata , saab täiega nagu koos on fun times on ju . saab riffida , on lõbus . aga tead , mis mul oli ikkagi see tunne . nagu see oli ülilahe seda asja teha , aga mul oli ikkagi see tunne , et tahaks teha stand-up'i teha . okei . mul oli just nagu üliäge oli see , et on nagu toatäis inimesi , kes kõik kuulavad ja vaibivad seda , mida meie teeme . ja nad kõik teavad nagu mingit loori , teavad mingeid inside nalju asju , onju . ja ma ei tea , pluss nad nagu tunnevad sind nagu isiklikult ka . siis me räägime , me ikka puistame südant vahest siin noh podcast'is onju . ja siis oligi nagu toatäis inimesi , kes võtavad nagu osa mingist nagu asjast , mida meie teeme .
ja seda oli üliäge lihtsalt nagu koos kogeda, et vau, et meil on legit meie kuulajatega nagu selline väga vahetu suhtlus. Mm. Sest muidu ikka, noh, ikka vahest mõnikord nagu keegi tuleb mingile showle, küsib kleepse, on nagu üliäge, ütleb, noh, et te teete nagu asja, mulle meeldib see, mis te teete, aga see live nagu oli täiesti, noh, ta oli nagu ikkagi verstapost sellele, et noh, sellele, et me tunnen, et vau, et me actually teeme mingit asja, mida inimesed nagu tahavad või, et noh, inimesed tahavad nagu kohale tulla ja nagu kogeda seda ja noh, minu hirm oli see, et mis siis, kui me nagu räägime, vaid kui me praegu räägime, me ei tea ju, kuidas kuulaja sellele reageerib, on ju. Me ei tea, mis neile, millest nagu, kas minu referentsites saadakse aru, noh, laivis me saime aru, et ei saada, aga see oligi nagu naljakas vaata. Good times, sest ma saan aru, et ma ei ole down, vaid lihtsalt üks mees, noh, mängib runescape'i ja ta proovib sealt escape'ida. Kas ongi see, kas on nagu run escape või? Ma ei tea, ma olen alati arvanud, et see on loogiline, et nii on, et see on run escape. Run escape. Aga... Ei, tõesti. Nii, sa teged, aga miks siis võita öeldakse nagu rune, scape? Ma ei tea. Mida scape tähendab? Kas see on ka mingi eraldi sõna või? Sa tead ingliskeelt? On selline asi nagu landscaping, mis on nagu, ma ei tea. Ma, nagu, see on maastiku arhitektuur. Maastiku arhitektuur, aga ma oletan, et see ei ole see, mida see tähendab. Aga see ruun on seal nagu mingi asi, kas nagu ruunikivi on ju mingi asi, on, mis on asjaks. Või see on mingi mitoloogiline asja. Ma arvan, et me mõtleme üle praegu. Ma ei tea. Aga... Ma arvan, sa mõtlesid üle, kui sa sinna memberiks tegid. Aga tagasi laivu. ei, aga... No, sorry. Ei, ma ei tea. Ei, ma ei mõelugi, et see nagu halb oli. Nagu üli lahe ja tore ja soe tunne oli olla nende inimeste ees. Mm-hmm. Aga lihtsalt nagu... Seda oli ka väga mõnus teha. Aga see pani mind veel rohkem mõtlema selle peale, et teeme, et üli kõva oleks, et kui see oleks nagu meie publiki, mida stand-up. Kui Dan ei oleks laval, ma oleksin üksinda. Ma ei mõelnud seda. Ma mõtlesin, et kui nagu olekski nagu stand-up, vaata. Et nagu näiteks, et kui me teekski koos mingisugused asju või midagi. Ei, no see on ka nagu tulevik on avatud selles mõttes. Jah, sest see nagu lihtsalt nagu, see tundub nagu fun times, vaata. Sest openerid olid, noh, Piipe Kirke ja Tanja Mihailova. Tegelikult Tatjana Vinogradova sa ei, ma lõudsin, et sa parandad mind aga sa ka ei tea, tegelikult sa ei tea üldse nimesid ja need olid väga tublid ja üli tore ja nad lõid nagu fun vibe ja mul hullult meeldis mul oli hea meel, et nad tõid meil openima sest nad tekitasid sinu ruumi või üks mõnuse õhkkonna, see on nagu vahepeal kui sina teed mingisuguseid neid hostimis asju, kus mulle meeldib see, kus sa nagu siuke easy going vibe on pärast, vaata. Et see oli hästi meeldiv, et suured aitähid neile ka. Kuigi üli veider oli see, et see... Johannes Vaher. Ei, no Johannes tubi pois. Jaa, ma ei tea, mind ei jäi. See vaata, võibolla oli see ka, vaata, mis meie vahe oli, miks meil on veits erinevad kogemused on ka, on see, et me istusime nagu nurga all, vaata. Ja minu jaoks Johannes istus nagu kaadrist väljas. Sinu jaoks ta istus nagu otse aga minu jaoks oli ta istus minust nagu meetri kaugusel otse ees ja lihtsalt teised naersid ja siis Johannes lihtsalt vaatab lihtsalt vaatab ja ka mina nägin pimedast seda fucking ninjat seal taga, kes teritab nuge ja kafleid seal lihtsalt samal ajal kui me teeme laivi ja see oli ka minu jaoks natuke hirmus ja siis ma pärast küsisin ka, et kas te olete sõbrad tema käest sest mul oli kinnitust vaja, sest noh, ma ei usu sind. Ja siis ta nagu plähmerdas mulle mingit juttu. Ja nii, et ma ei ole ikka veel kindel. Aga jah. Aga tõesti, nagu, ma ei tea, noh, minu hirm oli vaata see, et mis siis, kui me nagu hakkame rääkima ja me räägime mingit, noh, full kelbast on ju, mingit inimesed lähed publikusse, pärast pausi pooled nagu on koju läinud. See oli nagu minu vaad see worst case scenario. Aga üli kõva oli nagu aru saada, et wow, me actually nagu we can pull it. Kuna me oleme nii palju teinud seda,
me oskame üksteisega rääkida, meil ei saa nagu jutt otsa ja me alati nagu avastame mingid asju, millest me ei ole rääkinud. Ja see podcast oli ka, noh, see keegi läinud nagu kordagi telefonisse ja kõik jäid nagu teise poolde ka ja noh, kõik ei olnud nagu see tunne, et me nagu petsime inimestelt pileti raha välja vaata. Ja ei väga fantaasium. Ja ma tahaks nagu kohe, see oli lausa nagu addictive. Ja. Üli mõnus on nagu, ma ei tea, kui sul nagu oma platform vaata ja enda täielik nagu kuidagi loominguline vabadus teha, noh, öelda neid asju, mis sa tahad öelda. Ja see oli nagu, noh, ei sitaks äge oli see live nagu. Ja varsti läheb üles ka YouTube'i ja Podbean'i, et ka teie, kes te ei jõudnud mingil põhjusel tulla, saate näha, et need laivid on ikka ägedad asjad ja neil tasub käia. No mida sa nii heled nüüd? Muidid seal saa ja küll on nukiga mõnni. Muga asi on valmis. Ready to rumble. Ready to rumble. Ja. Ma ei teagi. Ei, Jesus. Ei, sorry. Ma vaatsen. Kuidas see telefon vajub või? Ai, see võib täiesti vabalt olla kaadest ära vajunduma. Ma ei tea. Ma panin ta nagu mingi üli kaatlased sinna. See tekitab mulle veits pinget küll. Mm. Ära üldse. Aga ei, mees, mul pingelangus oli ära. Mul oleks peal laiveks ninast verd jooksma. Ah, okei. Super nice. Ma ei tea, mis teema kus aga on. Nii palju asju korraga olnud. Ja noh, nüüd tegelikult see homme hakkab nüüd sügistuur. Jep. Ja üle homme me läheme televisiooni. Me teeme kuradi õhtusaatele Intek, mis on noh ülipekkis. No sa mõtled selle koha, et jälle üle mul on siuke tunne. No võib olla jah, aga lihtsalt lähme kohale. Iga kord, kui ma olen televisioonis midagi kaasa teinud, ma olen hiljem nagu aru, miks ma selle... Jaa, aga see on sellepärast, et sa võtad seda liiga nagu, tead, teeme niimoodi, et lihtsalt lähme sinna, nagu Daniel ja Roger ja vahetame nime sildi ära. Okei. Ei tegelikult. Lähme lihtsalt sinna ja vaatame, mis nad teevad, sest nemad juhivad saadet, meil on no pressure. Ah, okei. Nagu nemad on seda, nemad on nagu, vaata need tüürimehed, me oleme nagu pootsmanid, vaata. Kui see on... Me oleme at their mercy. Jah. Ja vaatame, mis saab. Ma arvan, mõndest parima. Me esindame ikkagi jänkusid. Me esindame Jänku Nation. Jänku Nation. Jänku pesakond. Me hoiame oma pesakonda. Ja me lähme anname siis parima. Ja ma ei tea, mu kaelakas räigelt sügema. Võibolla ma ei tohiks seda kohta üldse sügada. Aga see koht nagu... Ei, kuule, sügamine on vaid paremaks. Ei tea üldse. Ja see on ilmselt see, kas see korteril on muidu keskütte või? Jah. Ah, okei, siis ta võib olla keskütest läheb õhk. Ah, et ma magan kael vastu radikat on. Ei, kui on nagu keskütte korteril, siis läheb õhk kuivemaks. Ja. Ei, ma läkki, seal takaski nina verd jooks. Ma ei saanud, miks mul nahk siit kuivaks. Ja kõõm hakkab tekkima, see nahk kuivab, nina hakkab verd jooks. Keskütte on nagu cancer. Sellepärast ongi halukütte the best või briketküte või noh, jah, selles mõttes põrandaküte oleks kõige parem. Jah, aga mulle meid põrandaküte kõige parem. Jah, aga fuck that shit, mees, kui raha on. Jah, kui raha on. Aga ei ole, nii et peab olema keskküte. Roger, aga ei ole. Jah, aga siis on keskküte. Ja ninast jookseb verd, mingid veidrate rõngakujulised ollused tekivad kaela peale. Ja Jamaica me crazy. Parumpumpum. Nahk teeb praegu parumpumpum. Parumdumdum. Ja ma arvan, et tegelikult mingi kaasileke on ka kodus nii, et viimasel ajal üli palju kiirabised vaja ees on. Ma ei tea, mis värk sellega on. Ah, ei tea, mis on veel näeks. Meil tuleb see ühistu koosolek on ju. Ja tead, kus see toimub või? No. Kajas. Oh, shit. Suures kaja kuradi kuubis. Jah. Okei. Aga see kord toob päkt, noh. Röstitud. Babeng, bang, nagu, noh. Babeng, bang. Ma ei saa. Sa oled sama aegselt nagu üleväsind ja ülemeelik. See on jumala veider kombo, vaata. Ei, ma arvastan see, ma näed ülemeelik. Kus sa oled täna nagu low energy, aga samas explosively high energy. See on nagu jumala veider kombo. Mul ongi see, mis kuradi vibe sul on? Kas sa tegid hero või speedi?
ei, aga ma rääkisin ühe peol ühe tüübiga, kes tegi. Aha. Hero. Ei. Speedy. Ei. Ta tegi nagu meil üks poiss, tal meeldib öelda Cobrast. Okei. Okay. Aga ta ei teinud seal peol, ta lihtsalt rääkis, et õhtu varem tegi. Ja ta ütles, et, et nina on katki. Nina on katki. Jah. Või siis on tal ka keskküte. Param pum pam pum pum. Param pam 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 pam. Roger on katki. Roger on nagu Roger on täna nagu robot, kellele valati vett peale. Ma näetan, ma nagu vaata see, sa oled robotite multikat näinud. Ja. See punane robot. See olid ka seal. See punane robot vaata. See on mina. See tüüb, kes laguneb lihtsalt. Ja. Aga still keeping the same attitude. Oh my god. Ja oota, midagi vahvat oli veel. Nädala vahetsel juhtus midagi üli lahedat, aga mul tuleb meelde praegu. See põhjast teha, et... Nina hakkas verd jooksma. Nina hakkas... Ei, see oli enne nädala vahetsust. See oli neljapäeval. Aha. Oho. Oho. Ma ei tea, mees, ma ei tea. Mul on puhkust vaja. Ei, mul ei ole puhkust, ma oleks vaja lihtsalt magada, kui see nädala vahest oli väits crazy. Ah, okei. Okay. Mis sa tegid, mis peod sul olid siis? Kaks sünnipäeva. Ah. Üks oli sõbranna oma ja teine naine pidas ka enda sünnipäeva, nagu tagant järele. Aga miks mind ei kutsunud? Sest sa olid mingi tema sõbrannjad. Ah. Oiga, et nagu piffid ja sina. Jaa, no mõned piffid on nagu tüübid ka. Aha. Aha. Aga mitte mina. Ei sina, sul ei ole ju piffina. Või nagu see, noh, ta ei tea seda sinu piffina. Seda... Hildenburgi. Jaa, fuck. Ei, aga ma ei mõtle see kord seda suur siit. See nii putsi sadi, mis sa ikkagi tegid. Ei, come on, mees. Sina, võtta, ma ei nii putsis asja. Ma andsin armastusele võimaluse. Oh my god. Ja sina lihtsalt sülitasid Brunhildele näkku. Hinden, ära ütle päris nime, nüüd ma ei saa röstida. Brunhilde, ta nime ei olnud päriselt Brunhilde. Okay, oli, jah, ma ei mäleta, võibolla oli ka sinu tüdruks, sina tead. Roger andis, keegi küsis Rogerilt. Me oleme rääkinud ka minu selles podcastis. Minu kontakti. Ja võibolla ka. Roger andis minu telefoni numbri. Kohe, boom. Sest ta küsis. Ja ütles. Viisakalt. Ja siis Hindenburg. Helistas mulle. Kui sa ütled Hindenburg, siis noh, see on nagu laeva nimi või? Hindenburg oli see Saksamaa see kuradi suur Zeppelini õhupall, mis plahvatas. Hindenburg. Ja mingi Led Zeppelin on... Jaa, ja mõtle, kuidas ta oks sinu riista otsas kommis peaga plahvatada või? Paks libu minu türa peal on kommis. Ei, see näge, milles kunsti noored tänam peal loovad. Ei, imelis kunsti. Paks libu minu türa peal on kommis. No, aga tahad, kui sul oleks, ei laulaks sellest või? Ei, kui sul oleks? Ma laulaksin hommikust õhtini. No, räägin. Millest me räägime üldse? Me räägime oma podcastist ja elust. See on see, kui wildiks asi läheb siis, kui me puudutame minu elu, vaata, midagi ei saa aru. Sinu oma, see... alati kui me sinu elust räägime, siis noh, must masendus, RuneScape, ei ole. Ma olen jumala... jalutamine, Chipo, Chipo no, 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 no Chipo. Ma mõtlesin Chipo uue hüüdime välja. No, El Chipo. Chocolate Chipo. Väga, see mulle meeldis. Jumala, jah. Chocolate Chipo, väga hea. Sest sa, noh, sa võid nusitama neid. Teetab šokolaadi raja maha või? Ma pidin hoidma... koeri oma toas ilüti, sest ma elan oma vanemate. Ma otsin... Sa räägid mulle mingi Jeffrey Epsteini lugu praegu. Ei, ma otsin korterit praegu ja noh, teist töökohta. Ma kui sa promosin sind ka kellelegi, et Piibe Kirkele. Ja ta Piibe Kirk elab ühikes praegu. Ja ma otsin, et lõpeta ära, mis kuridi ühike elu saad, mina tänniga sinna. Ja siis tead olu, Piibe, no selle alal mina solvusin, sest Piibe oli nagu mingi, et mis asja, ma ei hakka mingi Tänniga mingi kokku elama. Ma ei mingi sittas ajad, et ma ei mõtlegi, et te suhtesse lähete. On esiteks, Tän keepib Brunhildesid, on ju. Ma ei keepi Brunhildesid. Ja nagu, no ma ei taha öelda selle türuku nimega. Okei, okay. No aga ikka endiselt
ei, ma ei mõtle, sina mõtled Hildenburgi, aga ma mõtlen no Brunhildet. Ah, okei. Okay. Ma mõtlen see türukud, kellega sa miilustama sa käinud. Mm-hmm. See, kellega sa käisid showd vaatamas. Mm-hmm. See, kellega sa Sandri show ajal ei juhtud. Brunnüsid. Ja okei, okay, see rääkis piibega, see otsis mulle. Sadaros, Tän on muidugi kõige aegem kepivend. Ta aeti väidab, et ooi, must masendus RuneScape. Ja siis võtab Tinderis Piffi Sandri tuurile rõdu esimesse ritta. Oh. Ja lükkab talle Saudi. Lükkab talle oma lopsaka tuule tema hunte vastu. Saudi. Ja lihtsalt mokad käivad niimoodi, et Saudi. Publik ei kuule Sandrit. Saudi Araabia narratiiv. Oh, mees, ma vaatsin, tead mida või? No. Ma vaatsin seda, sellest ma tahtsin ka rääkida. Ma vaatsin... ja uus teema. Uus teema, jälle uus teema. Aga päikese jänkud ongi igal pool. Yeah, päikese jänku ongi see hüplev valgus, mis ei suuda paigal püsida. Ja yeah, plus ei see, no, peale see episoodi inimesed on mingi, okei, okay, Roger teeb mingid aineid. See pärast, et ta sügab kogu aeg oma kaela, niimoodi, et seal on mingi ringikujuline jälg juba. Mm-hmm. Ja siis ta räägib, okei, okay, uus teema, uus teema. Aga vaatasin seda lüüs, kes selles... vaata see, kus Kristjan Jõekalda ja Teet Marmi kaks kanget. Teevad seda oma saadet. See, mis või on jata. Nagu publikuga vaata. Ja. Üli äge saade on. Mm-hmm. Aga noh, teate küll. Mis? Aga kuidas see keik oleks? Ei, nagu no, ta ei teinud setti seal, ta rääkis juttu. Võibolla tegi setti, aga okay. Ma räägin mingi lõpupoolt. Ja noh, see oli, noh, las oma aju tühjaks, tule showle, võta showlt infot kaasa, pane aju sisse, olla või mitte olla ohkides. Ja lõpetasid niimoodi saate. Promo mõttes ma kõtan, et on üli hea otsus. Ma kirjutasin Hendrikule kohe, jõu, miks me õhtus oleme, miks me ei ole seal. Seal on publik, me saaks killida. Ja. See oleks fun times. Mitte tõhtu ja, oleks, no, hei, ole õhtu saada võib väga lõbus olla. Me pole seal veel käinud. Minul on ainult positive vibes. Ma lähen sinna selle barum, bam, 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 tss, tss. DJ, wow, wow, wow. Selle vibega lähen mina sinna. Okei. Võtsin tupsu. Skruf, skruf. Jah, see 10 sekki tupsi. No. Siis sa tead, me oleme 10 sekundit lindistanud. Tähen vist tupsu alt ära. Ja see on aga El Chocolate, jah. El Chocolate Chippo. Chocolate Chippo. Oh, ma käisin kassiga, kiisuga. Okei. Okay. Käisin loomaarsti juures, Sigridi juures. Mis tal tehti? Vaadati üle, tehti süda. Tead, kui aega, siis kui tal kassil võeti seda kontrolliti südamerütmi, mm-hmm. siis see oli, noh, ma ei ole vist nii armsat asja näinudki. Noh. Nagu no, rääst see, kus ta oli niimoodi, noh, saad aru, vaata, noh, kas, noh, ta läksid silmast suurust, ta oli nagu siuke nagu, et ma ei tea, mis muu tehaks. Ja siis nagu oligi ka vaikselt ja siis nii näljaks oli vaata, kas Sigrid oligi seal mingi niimoodi hoidis seda, noh, ta, nagu täit nagu inimeselt võtaks südamerütmi, mm-hmm. ühel poolt, siis teiselt poolt, siis teiselt poolt ja siis ta oli tõrvaeks ja see oli nii vahva ja siis käisime seal ja saad aru, noh, vaata, kuna mina ei olnud siis, kui juures, kui minu naisterahvas võttis selle kassi on ju. Mm-hmm. Seega ma ei tea kassi kohta mitte midagi. Mm-hmm. Mul anti pass näppu, ma läksin sinna. Ja siis tuleb välja, et nad küsivad küsimusi. Aha. Milleks ma olen valmis. Mm. Mul oli kass õla peal, nagu mingisugune veider tüüp. No, ma olin nagu see... No, karvanes üle kui... Ma olin nagu coming to America, vaata. Aha. Mingisugune veider vend oma karvase mingisuguse kraega. Mm-hmm. Ja siis... Äkki sellepärast seal ongi kael kuiv, et sa said mingi kassi haigus. Ei, kas see on teisel pool, vaata. Okay. Ja see oli enne ka muidu. Okei. Okay. Vaatad, see on tükki veider. On küll, jah. Okei, okay, sa vaatad niimoodi see hirmu äratava pilguva. Ei, sul on vähk. Sul on 100% vähk. See ei ole vähk. Võibolla, kui on, siis see on juba ajus! Bang, bang! Okei. Ma lõpetan selle bang, bangi. Chill it, bang. Aga jah, ja siis seal küsib mingi kohe, mis on kassi nimi? Ma mingi... No me ütleme Jainu ja siis teeme passi lahti ja seal on mingi Jainu Felix Felipe Jvahun. Ja siis noh, juba on see vibe, et ma varastasin selle kassi on ju. Mm-hmm. Ja siis ta mingi, kas kassil kindlustus on ja ma mingi, hee, ma ei tea. Mul ei ole kindlustus. Ja räägime sellest, mul on mingi, vaata mind ka üle, vaata, ja mul on kaela peal mingi väider jälg. Ja siis saad aru, aga kuna ta oli mul juba üli hästi nagu õlgade peal või nagu turjal, nagu chillis seal.
ja siis kõik olid mingi hämmingus, et mida äkki, et see kass, noh, mis toimub, mingi vana naine oli oma kassiga, kellel oli kass, oli nagu selles puuri kotis, vaata, ja see kass, noh, jooksis vastu puuri just, ja oli mingi ja noh, ja see vana naine, noh, okei, ta oli mingi vaata, ja siis see vana naine vaatas nagu minu kassi ja siis oli mingi on nii armas kass. Ja siis need töötajad on mingi ja nii äge, kuidas te seal sul turjal lihtsalt rahulikult chillib. Ja siis see vana naine nagu tundis kadedust, et temal see puur käes, noh, fucking käib. Ja siis ta tegi niimoodi, ütle, vaatas minu poole ja oma kõvera näpuga ütles, see on vist treenitud kass. Ja mul oli nagu see, jõu, mammi, keegi ei treeni oma kassi. Jaa, kuidas isegi treenid kassi? Jaa, tal on pohvi. Jaa. On ju, nagu Sander ütleb, neil ei ole hinge, neil ei ole isiksust. Neil ei tule isegi nime panna. Jaa, neil tuleb jalaga panna. See on see, mida Sandri sõnad, mitte minu sõnad. Mina ei tea oma kassi. Sandri arab ja narahti. Jaa, minul, noh, meil on kassil nimi, me kutsume teda, ta tuleb, ma ei tea. Ma olen rohkem segadus peale suvetuuri, kui Sander ütles, kassid ei tule nime peale. Ma ütlen, Janju, ta on siin. Ja siis... Vaatati südame ja rütmi. Oi, väga armas oli see. Ja siis ta mingi uudistas ringi seal igal pool, astus kaalule 3,1 kilo. Oi. Ta on paksukeseks läinud. Olen, ta oli 2,8. See on alati üli naljakas, kui jällegi nagu kass paksuks läinud. Aga no ta ei ole tegelikult nagu visuaalselt paks. Aga mida, vaat, koeraga sa saad jalutamas käia, aga paljud kassid nagu, noh, sa viid nad õue, nad on nagu, mida? Puu otsa? Jah, ei ta on toa kass ka, full, noh. Me teeme rõdu ukse lahti, ta läheb rõdu peale ja siis ta teeb seda seal. Ta, sa ei karda, et ta rõdult alla hüppab? Ei, me elame piisavalt kõrgel, ta ei viitsi hüppata. Ta on hästi häbelik kass. Ta on siuke, kui ma tahangi nii pisik, et ta karab kõike, sa tahame käisid titad külas. Nagu, no, üks oli kuune, ta kartis teda. Üks oli mingisugune aastane või midagi, ta kartis teda ka. Noh, ta, no, ta on ikka, ta on kartab kõiki. No inimestega on nagu enam vähem juba, kui külas käivad seda natukene mingi uudistab, aga pigem ka peitu, kohe peitu. Esimesed kaks näed, ma isegi ei teanud, mille kassi on. Aga ei ole tal mingit haigus ja asju. Ei, full terve oli. Jaa. Vaksiin oli, oleks pidanud ühe süsti varem tegema, aga ma ei teinud, sest passi oli valesti märgitud. Saingi teada, et eelmine arst oli shitagut. Ja nüüd me oleme uues kliinikus ja me hakkame seal käima. Saime ussi rohtu, boom. Nüüd kassil lõpis päevak ära, tussi ole enam märg, super. Ja nüüd me saame minna selle kuiva tussuga kassiga lõikusele. Tal võetakse, noh, aga tehakse... Võtame ühe käpa maha. Aga teete talle seda kastratsiooni? Võtame ümber lõikamist. Ta on emane, me võtsime nüüd isaseks. Soovahetust. Jaa, vaata sellepärast, noh... Eramtse ei ole kassi. Vaata osad, vaata me oleme nagu woke as fuck, on ju. Osad, vaata, sunnivad oma lemmikloomadele seda veganlus peale, on ju. Aga meil on nagu see, et jõu, sa oled, noh, me lõikame su ümber. Meile meeldi, et sa oled türuk, me tahame, et sa oled poiss. Ja noh, aga me hangime talle normaalse riistajaka, noh. Noh, ta on ise, aga vaata, ta on praegu 2,8, nüüd võtsi juurde on 3,1, noh, me teeme, noh, riistab siuke, et noh, ta on 5 kilone, noh, ta ikka peab seda järjel tassima. Ja sealt ta hakkab kaalust allaga võtma. Ta peab seda suurt riista tassima. Ja saad aru, ja mõtle, kui ta selle suure riista, noh, noh, saad aru, ta ei karda enam väiksed lapsi ka, väike, noh, kahe kuune tita tuleb kõmm, ta lükkab selle suure ristadele suhu, ole vaid, ära nuta. Mamba mentaliti. Baba! Ja siis ta hakkab ainult reget kuulema ja istub niimoodi. Ja siis ootab seda, kui keegi ütleb, let's roll another one. Roger, kas on kõik korras? Jah. Sa oled legit päikise jänku täna. Nagu, kas sul on kriis? Jah. Aha. Ei, selle ma ei tea, ei ole. Ma lugesin täna lihtsalt üli palju mingeid pakatöid ja ma suht nagu aju... Ja ei saa küll midagi kokku jooksnud nagu. Ma ei ütleks, et kokku jooksnud. Või noh, kuidagi... Midas sa, oota, sa tuled solvama kohe? Ei, ma ei tulnud solvama, ma tunnen muret. Okei. Okay. Et sa oledki nagu, noh, ei siis katki. Või mitte katki, aga nagu robot, kelle on vett pähe kallatud, vaata. Nagu ülemeelik või see? Ülemeelik, aga samas nagu... Null energiat, aga samas nagu sitaks energiat. Ei, nagu sa oled nagu, noh, väsind ja värk ja kotid silmadel ja järsku pabah! Ma ei teagi, mul on hea tuju lindistada, kuigi ma väsind. Mul veits oli see vaib, et ma käisin
täna läks külm, mis külm, pesumasin läks vanematele katki, läksime seda ära viima. Mingi 7 paiku õhtu pimeal juba, siis ma mõtlesin mingi, uff, üli mõnus koju magama minna. Siis ma olin, aru, meil on lindistamine ka. Ja, aga samas, kui ma tulin siia, mul oli ikkagi hea tuju. Aga kas sa tunned nagu, et nüüd kui sa, et sa jätsid ka savu on ju maha? Jah. Aga kas sa tunned, et sul on nüüd rohkem nagu kuidagi energiat, ei. Et asjada ei tunne üldse? Ei, kõik, everything the same. Everything the same, okei. Põhimõtteliselt, nagu legit päriselt. Ja nagu see on niimoodi ka, et nüüd kui me nagu, noh, naisega me kuskil käinud ka ja siis nagu mingid nagu ühised tuttavad ja asjad, kes on ka nagu mingi vaikselt nagu nüüd aru saanud, et aah, et Roksi suitsed, noh, sest ma ei ole mingid, ma ei tea, mingid fucking postitust vaata. Siis on ka seda olnud, kus nagu mingi, no on küsitud nagu naase käest, et kas ma olen kuidagi muutunud ka või mingi teist moodi kuidagi või siis ta ütles ka, et shame guy. Oot, nagu see teeb, see kuradi Manis Karko vaata. Shame guy. Aga ma vaatasin sitaks special. Aga kas sa tunnud midagi on teist moodi ikka või? Ja, nagu üks asi, mis mulle nagu meeldis, oli see, et kui ongi mingid siuksed seltskondlikud asjad, siis vahepeal sa saad teha selle, et vaata, ma käin väljas. Või et mingit lähme välja, või mingit tüübik, kes lähevad tobi tegema, saad mingi, oh, ma tulen kaasa vaata. Et mulle meeldis nagu see, et ma sain nagu sotsiaalselt okei, korraks nagu eemal astuda, pluss sa said mingi uue vestluse vaata sealt. Et nagu selles mõttes oli tore. Kui sa tegid savu? Jah. Okay. Aga ma arvan, see on samamoodi, kui ma lihtsalt teeks tobi vaata, aga ma ei taha tobi teha lihtsalt sellest, et no, mis kuri täsi see on vaata. Nii et sa tunned, et nagu savu mitte tegemine on eelkõige nagu negatiivselt mõjutanud asju? Ei. Et sul ei ole enam neid häid väljas käimise kogemusi? Ei, no see on üks asja, aga come on, teisest nagu väga palju head on ka selle juures. Nagu ma tunnen ennast üldiselt nagu paremalt, et ma ei tee sellepärast, et miks ma lõpetasin olgi, seal ma mõtlesin nagu, et no nah või vaata. Et ma ei viitsi nagu see vend ka olla. See on see vend, kes suitsetab. No ei. Ma olen ikkagi Roger ja Roger suitsetas savu, aga enam ei suitseta savu. Ja mine tea, äkki kunagi muutub, aga lihtsalt praegu on chill vibes. Chill vibes. Ja et ma ei ole kuidagi nii dramaatiliselt seda üle võibolla elanud. Mul ei ole mingisuguseid. Võibolla alguse pool oli natuke mingi keerulisem, ma ei tea, magad äkki või, ma ei tea, söögi isuga ma veits mõtlesin alguses, võibolla oli keerulisem, aga ma hakkasin nagu regulaarselt trennis käima, liigutama ennast, mingi muid asju tegema ja ma ei tea, no lihtsalt söögi isu on ka nüüd olemas. Võibolla see ongi see, et sa hakkad nagu regulaarsemalt mingi teisi asju tegema, sest su heaolu natuke rohkem sõltub nagu nendest teistest asjadest. Et, aga nagu ma ütleks, et siis ka ikkagi sõltus, sest siis on ka ikka, kui sa istud kodus ja lihtsalt suitsetad, et sul ongi sitta. Ei, no sõltus küll, aga vaata, noh, viid võimaldas nagu seda, et sa oled lihtsalt, et sa ei tee otseselt mitte midagi. Noh, et see on täiesti okei, kui sa oled terve päev, vaata, lihtsalt istud oma perse peal, võib-olla käid vahepeal korraks nagu jalutamas või midagi, vaata. No, et natuke nägi liigutada, aga no. Või siis, kui sa nagu olidki, tegid oma mingi päeva askeldusi või värke, siis sa nagu ootasid, et jõuaks koju vaata, saaks nagu keevitada ja teha mingid nagu, noh, lihtsalt nagu maatriksisse minna. Ja, no aga see oli mingi veider, aga siuke enese premeer, ma ei tea, kui ma peaks kuue sõnaga kokku võtma, siis ma ütleks, et nüüd sa annakki mulle kuus sõna, tavai, oota, siis ma mõtlen, ühesaga. ei, ära veel anna mulle, nagu ma panen korra mõtled okay. Paika. Tavai, ma olen nüüd valmis. Okay. Mälu on parem, muusika on sitem. Oi. See on see, mis ma ütleksin. Aga kuule, ma saan sult need kõrvaklapid millalgi või? No mitte minult, aga jah, saad. Okei, okay. Millal võib saada? Siia pead suhtlema need inimestega, ma ainsin sulle kontakti. Ja ma juba saatsin meil. No siis nad vastavad sulle. Sa võiksid müra summutajad. Võibolla My Fitness teebki vaata Euronixiga koostööd, et nad My Fitness laseb nagu nii sitta playlisti selle jaoks, et Euronix saaks müüa rohkem saunas on suht fire müra summutavaid
kõrvaklappe . sul ei ole niisugust või ? Ma ei tea , ma käin teises MyFitis kui sina , aga see , kus ma käin . igal pool on saunas playlist . Fire muss . ei , saunas on mingi . seal on , vahepeal pannakse mingit siukest bigiaegset räppi mm-hmm. . vahepeal tuleb mingisugust siukest ägedat house'i , ei , ma ei tea , mulle täiega meeldib . ma hype in seda . ma ei saa , MyFitness , te teete head tööd . Bang , bang . ei , muidu on sitaks äge , aga vahest on selline nagu üli autotune itud , selline nagu klubimuusika . ja siis ongi see , et kas see peaks nagu , kas ma peaks olema nagu motiveeritud sellest . aga see on sinu tolle päeva vibe lihtsalt . aga ma üritan . I got a hangover , wow , ja siis sa lükkadki vaata selle vibe pealt , noh . või siis , kui on mingi . ei , aga mul on lihtsalt nagu see , et ma . siis paned tolle pealt , noh . aga nad lasevad mingit konkreetset nagu kommimussi vaata , aga mul on see , et . sa pead kommi tegema , noh . aga ma üritan nagu , ma üritan kükki , ma üritan maksimumi rekordit kükkida , mitte kuskil ööklubis kellelegi näppu panna . mängige fucking welcome to the jungle , mängige seda mussi vaata . jaa , okei , sa tahad line'i kooki teha ja suguhaigust saada mingit pildilt või ? jah , no see ongi kükkimine . jah . see on kükkimise essents . no kas on ? et selles mõttes ma ei tea , see on täiesti , vahet ei ole , seal on raudselt on inimesi , kellele meeldib see muss , kellele ei meeldi . kui sa paned welcome to the jungle , come on , mingite tüüpidele ei meeldi . okei , ilmselt nagu nad valivad ka selle järgi , et võimalikult suurele osale meeldiks . ja nad hoiavad mingit imidžit , vaata , kui sa tahad siukest mussi , siis hakka Revalis käima mm-hmm. . sa tundud siuke Revali tüüp küll , kui no, ma nagu välimuse järgi vaatan , sa oled Reval . noh , sulle meeldib see , sa lähed sinna , tüübid laevad kükkimisel neid kette sinna peale , vaata mm-hmm. , noh , sa oled siuke vend . sa oled siuke vend , tühi kang , kaks ketti küljes . tore , see tüüp Tartu MyFitis , kes on nagu nii suur . aga see , kellel on kaelaketi asemel see kükikett . tal on kaelakett ja tal on nagu selja peal koopamaalingud ja tätoveeringud . ja , aga see ei ole lihtsalt . tal ongi nagu odadega kriipsujukud ja põdrad , keda nad kütivad . ja , aga sa arvad , see kaelakett . selja peal tätoveeringud . see kaelakett on legit , seesama kett , lihtsalt kuldne mm-hmm. , mida tüübid panevad oma nende kangide külge . noh , ta ongi see suur , suur kett , noh . niisugune , et kui minu väikese õrna kaelakese peale seal panna , onju , siis noh , mul oleks neid täppe rohkem . oi  ja , aga ei , see mees on hirmus ja mul on hea meel , et ta ei käi kuskil mujal . ja siis iga kord , kui ta nagu räägib kellegagi , siis nad räägivad nagu ainult ühest asjast ja see on see , et ei , minul on nagu väga madal rasvaprotsent . mis sinu rasvaprotsent on ? aga ongi see , et . see näitabki , kui palju , kui vaata see , et nii suur olla , nagu tema on mm-hmm. , see nõuabki nii palju pühendumust . ja . nagu reaalselt , sest see ei ole nagu see . aga kust need rahad liiguvad , ma ei saa aru , kui sa oled 24/7 jõuksis . äkki ta . sööd nii palju . mees , ma nägin ükskord Lõunakeskuse selles , Tartu Lõunakeskuse Euronixis üks müügimees on ju . ülihea müügimees muidu mm-hmm. . ja vend on nagu reaalne Joe Rogan . et ongi sihuke lühike , retsilt põkk ja suht kindlalt süstib endale mingisugust seda no mis need on , mida see Rogan oma põlvedesse igale poole paneb , vaata neid mingeid kuradi . steroidid . no mitte steroidid . Stem cell jah . jaa . nagu mingi siuke vibe tundub talle . mingi looteluuidi või midagi . jaa , siuke nagu full see vibe on . ja , aga jaa , ei noh , ja samamoodi lihtsalt pühendunud tüüp , üks kõige paremaid , siis kui ma töötasin vähemalt müüjana ja seal näitab neil nagu edetabeleid , vaata , sa näed iga päev . tüüp iga päev lõpetas tipus ja niimoodi , et sul võimatu küündida põhimõtteliselt sinna . Ja no käiski mingi , noh , toona ma tean , ta käis ikka mitu korda aastas , käis välismaal puhkamas ja värk-särki , tegi normilt trenni , noh . et see ongi , see on prioriteete küsimus , ju siis ta ongi oma päeva kuidagi nii hästi või oma aja nagu nii hästi kuidagi ära pühendunud . et ta saab olla samamoodi nagu meie mingi kuradi kell 1:30 jõusaalis , vaata mm-hmm. . ja rahulikult seal mingi 4 tundi tõsta lihtsalt , et noh . ei , see on uskumatu . see on lifestyle . aga vaata , mille pealt ta nagu ohverdab ka , mobiilsus mm-hmm. . see vend , noh , ta ei ole oma selga pesnud 10 aastat . keegi teine peseb ta selga , need ongi need , mis Miki räägib , vaata , tegelikult ma ei tea , kas tal on see pitt üles pandud , aga mm-hmm. . aga bäng , bäng . et siuksed Miikale suguseid tüüpe nad otsivad mm. . kuule , aga päris rets on olnud nagu  sul või ? ei , tegelikult on nagu , jumala timm . okei , miks sa vaatad , mul on üks nagu see , ei päris rets on olla .
ja siis vaatad mulle selle pilguga otsa, et nagu, et mina peaksin seda ütlema. Ei, ma ütlesin, et nagu Reits on olnud, me grindime nagu like crazy. Part of the thing. Part of the thing, part of the ship, part of the crew. Ja... See ei mu lemmik asi, mis suvetuuril tuli. Part of the ship. Part of the ship, part of the crew. Part of the crew. Kes seda ütles? Ma ei taha võtta kreditit. No. Vist mina. Aga ma ütlesin seda nagu niimoodi, et... Ma ei mäleta, mingi olukord oli, siis ma ütlesin... Rhythm nagu... gun. Ma ütlesin lihtsalt, jah, mingi part of the ship, part of the crew. Ja siis sina tegi... Aga sina ütlesid kõige rohkem seda. Mm-hmm. Nii et ma ei tea. Sina nagu panid seda väga mitmesse olukorda, kus see oli väga naljakas. Okei. Okay. Aga ma millegi pärast arvan, et see võisin minu alas, ma ei tea, ma kunagi vaatasin ka Kariibi mere piraat suht palju, aga ma ei mäleta ka, vaata, suve tuul. Ma hakkan täna vist uuesti vaatama. Mul meist teine osa kõige rohkem. Aha. My name is Captain Jack Sparrow. Ma vist isegi tean teise osa opening scene'i. Kui sa vaatad, siis sa võid üle kontrollida, aga minu meest on see, kus see vihma sajab mingisuguste nõude peale, mis on väljas, mm-hmm. et nagu pulmad on katki jäänud või midagi. Mm-hmm. Mingi siuke vibe oli. Ja ta oli väga lahe. Aga noh, ma ei tea, mina oma veega, sina oma õllega. Jõp, aga pühapäeva õhtu on ja nautige oma... Olge mõnused, aega. Varsti mõnused nädala jätku teile. Me paneme live episoodi ka üles. Varsti tuleb live episood. Kui te näete seda ninjat kuskil, siis noh... Teate küll nagu noh, Captain Hookiga teda noh, Captain Hookiga. Nautime ja nautige teie ja head aega. Näeme sügistuuril. Muisid kallid, arvastame sügistuur teid. Käib praegu. Sügistuur. Otsige infot Comedy Estonia Facebookis, sügistuur, kindlasti ka sinu linnas, sügistuur, meie oleme ja seal. Kallid inimesed, kes te vaatasite minu videot ja panite sinna lahkeid kommentaare, suht lahe oli. Ei päriselt, nagu jumal ägedeid kommentaare pandi alla. Ja, minu videole ka, aitäh. Mis teile. Oli täiega nagu armas ja jah, olge tublid. Aitäh teile kõigile. Vaat diivani peal, miks magan jälle? Miks magan jälle ma? Miks magan jälle ma? Miks magan jälle ma? Miks magan jälle ma? Miks magan jälle ma?